Aye, namkena kambe ka masi na Xitsonga analyst. Loy of course namhla ta ekhe lo like Gagash lo ngata ekhe ngolinka na competition ya Hagiazo and then from there ekhe inza ekhe ya Jeepy Khatapila of war lo ngata ekhe ngolinka na the twins even then emakumu ta ekhe hetela hi Cool B. So as usual, very St Hagiazo created another competition in Gopfula Live whereby very is celebrating 330,000 followers. So the Malmun as you can see so then in todo very kuvino shovulo kola and very tanu kurvan lava nga na impact or the influencers va kha va lava eka competition or vanhu lava nga na followers to tala so Gagash hi hlamurele mhaka leyi then swo tala hi ta hi kha hi analyze after so swi endlisa kwini Gagash Shimbazi mani n'wana manimba yana ukume wanuna wa se ti boyfriend ta n'we ta ku tlanga ku ti fumini mi ta ti vona tseka hey competition tele ka Hagiazo ti boy vana mani na hi fumanga mali ya laveka yi le ku lavekeni 5,000 yani yi le ku lavekeni swinene mali ya hayi swo chansa boyfriend yana lo ngo chance nyana ta tsala swilo tuku sweswi swi nga tshama swi ndla hi va nelbon but loko n'wi cheka munhu a nga na nchumu no va na nchumu xikhwameni mara pongo va ta la hi English to phuva la a nghenelela competition leyi ya laveka mali liya hayi kwini ho va broke a yi lava mali liya na wo loko wo va na yo power ya ku vanhu va ku rhandza ku fana na mina na wo ta nghenelela wo vona ku vanhu va ku rhandza i na mbilu yo biha leswinene champagne is 1.9 ayishavangi mfundisi nishave wesh sikomba kahle ku ri swa na afforda ya mfundisi yo nandzika mali ya ku huma mali ya ku ranga ikhongeleriwa ifa yi khumba na hi va Adam a wu yi lavi na wa ta yi lava mali ya ku yi ranga yi khumba va penina yi ranga yi boyana na hi bibele nyana va ku yi kho ivi ta yi anointed the anointed money ya ku huma mfundisi u pfumala na mina hi lava that's why ni ku ni famba ni ya ni vhotela na mukombela na mi xavelela a tshikeni swo tala vubihi bya mina ni nga mi byi tiva ngopfu ku tlula mehe n'wini wa wa byoho yeah okay yeah Gagash very ne na yena inghenerile ka that competition I think video ta yi pfula afterwards so lo hi cheka very as you can see already ile ka 64,000 views as you can see obviously hi nga swi vula ku hayi yena ka khoma ku number 1 loko hi cheka and stuff like that so based on my perspective lela loko ni kha ni langutisa mhaka leyi mina ni twina ku loko kha ku ndliwa competition liya so ya ti ile so afu ku ndliwa ti-categories timbirhi ku ndliwa ya ti-influencers or vanhu lava nga na ti-followers to talo ku setiwa benchmark yo karhi even then ku tlhela ku setiwa ya lava va nga na ti-followers ta le hansi hi ku twisisa ka mina because generally swi clear ku ri vanhu lava va nga na ti-followers tintsanana ku na a low possibility yo va nga wina yes luck ra va kona ku fana na loko ni twina ku i ve na luck i dumini loyi no nga dumanga xidumini kasi hi lexiwa ya ni sure ku ni right hayi yi provekini mhaka ya mina vanhu lava nga na ti-followers ti-views to tala na ku lava ku duma mos hosi ya machankani na yo so I think xa best Hagiazo a yi fike yi hamba yi separata swilo leswo hala tlhelo ku va ku ri swa ti-influencers or vanhu lava nga na ti-followers to tala even then hala kun'wana ku va ku ri vanhu lava nga na few followers ku ri na wa kota ku wina something because ha swona ku va range around vo ma 4,000 ku handlama swo ku va ti va ti ri low ti-followers ta vona in overall ku heli ka nkarhi wa sweswi ku twisisa ka mina va yona mhaka leyiwa a swi ta va kahle that way swi separate okay a swi ta va kahle loko a swi separate that way ku twisisa ka mina a ni voni issue ku va va kha va nghenelela na lava nga na ti-followers to tala because mali a yi tali hi nge pfuki yi tarini mali hi nge pfuki yi tarini i mani lo a hi xavela ho i chava xi le ka 31 wana xi nga babaka Gagash ku xa nghena phela xo la so hi leswi ni swi twisisaka swona hi ku twisisa ka mina a ni voni issue yo va va kha va nghena but a ku ndliwe ti-categories timbirhi i mangweni loyi nga na 12,000 Yes. Oh, na yi dumini I think xa best guys xa best xi nga endliwaka sweswo ya hi ngo hetela video leya Gagash hi twa ku yena i vulavula ku yini la ku vhela ni yena a ri main character na lomu swona ku na yena i dumini ya hi leswo hayi Dr. Gagash la ni kombela mina ni votela ta kota ku wina mali liya hafu ya yoho ni ta xava tiyindlu ta 5 Joni
ni tlhela ni va borhela na mati joni ivi ni heta ni tatisa refrigerator hi swakudya swa ka Woolworths ni vhoteleni ndzi ya khala. Hi, okay. Ni rivalaka hayi mara this time around swi tlhe swi va kahle because ku ta tlhe ku nyikiwa mali through the questions ni swi twe swi vuriwa kwala ndzeni la ku ta tlhe ku endliwa another competition vanhu vo to vutisiwa ti-questions ka live so at least ya ni vo swi ri kahle swi bata mhaka liya ya ti-competition leti hi ku because to normally ti va ti kha ti endliwa a swi lunghisi that way ti-influencers a va compete voxe because va nga heta va teke mali liya hinkwayo swi ni ku na ti-influencers tingani la or vanhu lava nga na power va hindza na 4 already va thabanga xi ta vuya xikolweni fika xi nghena ma vhiki swi to ku wina va mani and stuff like that so a va swi lunghisi sweswo St Hagiazo hi leswo. Even then very sick here the twins va linka kuna Jeepy Khatapila so the twins very low n'wana wa vocal if fika endla this video ne ai ti advice atlava ka hina mara advice leyi fika yi ta fika ni byela ku the twins holo mu kuma ndhawu leyi ne open space xo mo xi kuma mi xi tirhisa ne yo n'wimi na vanhu ku nga va kahle mi endla khawashi mi ku tlula fast food la ha ku nga va kahle hey advice yi fambi na mali advisor ifambi na mali fika advisor ifaka na mali kule famba mi ya shati sembi shawal mazingi mfulela advisor la normal nje yaka mi twa ti black label na tauti hayi guys advisor ifambi na mali hayi va endle leswi tisa mali ya mi nga twa ti black label yini. Okay, mara mhaka la helang la because man of Jeepy Khatapila if I respond to this matter man of you delete video liya ku ndleko yona ko one vele a hi na yona already so he created this live vele la nga fika kombisa marito lawa the twins advice ay fambi na mali ka vanhu lava nga na mali anu ngwemi na mali mina mali mus byala bya ku durha tihenisi mi phakela timhisi ta ka n'wamhandzi n'we fanekele mi advise-iwa swi nga endleka mi fika mi kuma ku n'we mina mali mara ti-advice mi nga ri na tona ma mi advise hi ku tiva ku n'we mi na mali mi mba tibugati ta ku durha ta ku hambi mi cina a ku twali na swigingi kumbe switepe loko mi ba makhwaya se a ku na advice leyi fambaka na mali ya tifense the twins mi na mali advice yi famba yi ri yoxe n'we mi tirhisa mali yaleyo mi nga na yona yina advice swi endla mali. Man, the bush very I fike in video clip le look at the twins levo fika va hleka va fika kombisa ku wa penga kama so mara mina ni ri as master T but I do agree with Jeepy Khatapila ka this matter because ku va munhu a nga na mali a swi vuli ku a nga na mihleketo do you see what I'm trying to say so swi endla mi kuma ku yes vona va na mali but mi kuma ku na munhu un'wana a tlhelo a nga na more ideas as compared to them because very general loko munhu wa va a nga ri na mali ka nkarhi wolowo i va na ti-ideas to tala swinene swi endlisa swona in general kuma ku va na ti-ideas to tala swinene at that moment lero ti-advice ta wona va kuma va ti ri henhla swinene because va na ti-ideas ku ni nga sungula leswi na leswi na leswi na leswi na leswi yes a ni kaneti ku in general vanhu vo fana wala loko se mali yi fika ya va tela va tlhela va ya spenda swilo swi nga twali but yeah I do agree with men of generally munhu i va na ti-ideas to tala swinene lomu kuma nkarhi wolowo a nga na mali a nga ku byela ku ni nga ndla leswi so ni tiku why men of yi ti choni yi direta video because podio ya twala mina I do agree with him men of I do agree and I do obviously I do disagree with the twins ku ri fiki va yi nyika mali simply because if you give advice no ku va munhu a nga na xo karhi a swilo a nga ku nyika advice the same way munhu loyi a nga na degree a nga advise-iwa hi kokwana va tivaka xo karhi va nga na knowledge yo karhi ka swilo swo karhi because ku hava ku munhu ta tiva everything and stuff like that ma yona mhaka leyiwa even then very sick hi hetela hi khulubi byi hetela swo hlupha la ka khulubi lani yeah if fika tsala ka siku ra muntlha of course a fa tsala ku another one as you can see kwalano lo fika hi pfuna kwala swona ku hayi ku na Apollo here ko I'm not sure ku yini whether i Vivo or yini I'm not sure ku yini but nga vula tani ku congratulate team
I tirheni swinene swa ku xi na 3 cars xiyisa lexi mos ni twa ina xi na BMW na yellow bone mos na Apollo so hi nga vula tanihi congrats to him mhaka kahle swinene mina movha wu imported mina vo masta ha barrele minenge sweswi so movha wa ri imported swinene na mhaka leyi so na la xi ri Apollo koko I'm not sure whether it's a Vivo or what but as long ri Polo it does not matter so hi leswo loko ri amukeza subscribe a ni ta kombela mi tlika subscribe.